Hevndin úr havsins dýpi er onnur søgan í krimirøðini Deyðin fer í bindiklubb, og hesa ferð eru bindiklubbakonurnar farnar eina útferð til eina vakra, hugnaliga, lítla føroyska bygd. Tær vilja fegnar líkasum koma víðari, aftan á at tær uppliva nakað ræðuligt jólini frammanundan. Men hetta er eisini søgan um vanlæknuna hjá einum ungum manni. Hann fór til sjós, aftan á at vera happaður í skúlanum, men hann fótar sær væl í lívinum, fær konu og børn og hevur eisini dreymar sum øll onnur menniskjur, men hann upplivir seinni slíkt órættvísi og mótstøðu, at hann fer niður við flagginum. So eftir er bert hevndin og hatrið, sum kemur fram, kanska á tí skeiva staðnum, har ið okkara fittu bindiklubbakonur hittast, fyri at alt skal vera so gott, men kortini skulu uppliva at blíva partur av einum ræðuleika, sum førir til eina illgerð, sum man kann lesa meira um í hesi bókini.